Nari maze iminsi ndiko ndagendereye intara yanyu kugira ngo tube turi turasiguriranira ibijyanye n'amatora twimirije. None rero uno munsi ndakengurukiye Imana kubona naciye nza kwifatanya namwe igisabisho. Nezerejwe nuko ubwa mbere turaramukanije na patiri twaherukana kera kandi turabagenzi. Hanyuma ubugira kabiri nazanywe n'umutima w'urukundo, atari patiri gusa nkunda, noneho na mwebwe abo kuri paruwase Magara ngaha muri iyi komine ya Bugarama musanzwe muri abakunzi banje, kuko twarabanye umwanya muremure. Hariho benshi abakuze bonyibuka mu bihe bigoye, jewe twarabanye. Ndibuka Inyaruhongoka nimwe mwatuzanira akaboga n'akunyu, turi hajya ku mugendo hajya haruguru. Narabaye ku mugendo, narabaye mu Ruteme, narabaye mu Kirundo, narabaye abenshi ndazi ko tuzinanye. Uno munsi rero niba kwe ndose kubona dusubira kubonana mu maso. None rero Imana nini ntazwi imyaka yose. Mpiriwe mpishije nshitse ngaha no mu nkuru nziza batwigishije urukundo, murumva urukundo rucabandanya rusasagara. Rero ubwo rukundo jewe kenshi nkunda kugwiyumvira. Patiri yatubwiye abubatse ikizu c'ikibaberi kubera batavuga rumwe vyarabananiye gushika ku mugambi wabo. Tweho Abarundi dusanzwe tuvuga ururimi rumwe, biroroshe cane ko dukundana. Ubwo rukundo rero mpora niyumvira ingene tworugumya, je nkaraba ibituma urukundo rudasasagara muri twebwe abana b'Imana. Kenshi nasanze hariho umugani bakunda guca bati aharaye inzara hazinduka inzigo. Iyo Abarundi tutariko turabonana neza, kenshi muzokumva bama bavuga bati hajya bapfinda, ni ukuvuga aharaye inzara hazinduka inzigo. Hanyuma rero twishimikije ijambo ry'Imana naryo ni ikete rya Paulo Mweranda, arabivuze ati usibye gukora uca usiba no kurya, kuko uriya utakoze uba uteye inzara, aharaye inzara nawe hazinduka inzigo, uca wankana n'abagenzi bawe iyo ushonje. Rero vyiza rero kugira dukomeze urukundo twokomeza ibikorwa. Ngaho Imana yaraduhaye ibishoboka byose kugira inzara ntidufate. Ahandi mpora ngendera hari ibiyaga nk'uku, mu gico kiyaga ntuvomamwo amazi ngo uyavomeze igiterwa, kubera usanga ibiyaga by'ahandi birimwo umunyu, ayo mazi ntanyobwa no kunyobwa, ntashobora kuvomera ibiterwa. Uca usanga impande y'ico kiyaga hari ubugaragwa kubera umunyu uca uvyumisha. Twebwe rero Imana yaraduhaye, iraduha amazi, iduha akayaga keza. Nico gituma rero natwe tutoca turera amaboko, dukwiye gukora kugira ngo Imana nayo inezerwe ko turiko turagirira neza isi yaturemeye. Rero kugira tugume mu rukundo no kurwanya ico cose cotuma twankana. Hajya tuvuga ngo dupfinda, iyo twoba twese atawushonje ivyo ntitwobipfa, twoca tuguma mu rukundo. Nico gituma igikorwa ari co gushira imbere. Ijambo rya gatatu nagomba gushikiriza no kubakengurukira. Ndabakengurukira ku mutima w'urukundo mwatwakiranye. Ariko rero hari icanejereje kurusha ibindi. Patiri mugenzi wacu yarandiye akara ambwira ko mufise urubanza, urubanza rwa yubile. Nagira mbanze rero ndabipfurize yubile nziza. Nibagiye no kubipfuriza Pasika nziza, nje mu gihe ciza cyane, Pasika nziza. Iyo jewe nibutse Pasika ndaba ingene Abanyisirayeli batawe guhimbaza Pasika, nanjye nkavuga nti natwe Abarundi iyo hageze ku Pasika rero tube duhimbagwa, kuko twavuye natwebwe ahantu habi duja ahantu heza. Rero iyo yubile narayimenye, patiri yarabimenyesheje, mbere aranterekesha n'agatoki, yaranterekesheje agatoki. Urazi twebwe iwacu iyo ufise urubanza urabanza ukagenda mu nshuti n'abagenzi ukabaterekesha agatoki, uti muranterekera igitoki, ndafise urubanza mu kwezi uku n'uku. Ubu rero ndazi neza ko azogaruka kumbwira ati harageze ko ca gitoki tugica tugikabike kugira mbwire isango ryo kugitarikirako. Rero turifatanije namwe kuri uwo munsi wa yubile. Jewe agatoki naragateretse, patiri ibyo ari byo byose azoza kumbwira ati harageze ko agatoki tugaca kugira tugakabike, hanyuma dutarike, hanyuma rero tuheze tugire umunsi mukuru. Kuri uwo munsi mukuru rero murumva ko nanjye tuzoba twifadikanije. Mbere ni muri iyo ntumbero ndazi yuko ngaha muriko murashariza vyinshi kugira ngo yubile izishike isanga muri bashasha. Je nanje ndemereye abaririmbyi ko nzobafasha kugura umwambaro mwiza cane uzowishagije. Bizoba bihimbaye abaririmbyi baririmbye bambaye gashasha, bari muri yubile bambaye gashasha.